NLF lapen Kanchas Tukom Songni angbong kechengsi Hemprek aputhak kachingvai. Rongkhang Development Block atum pen 71 angdeng Independence Day katalonji aphan kapangthir asai kedeng. Balipathar Zonal KYF Tirikam Amei keseng amei kangni. Kardom, neli Karbi Birta thanbang Sami Durmi Beypi. Non arjik-tha birta angton pen. Paipai niphai 14 arni anerlo porphai 2 apor pen Karbi Anglong a-Hemprek kehang lake akimi alam kalilo. Bangso ajok abatai batai kachesong lapen pran mui kedam nang ta dolo. Hemprek kehang asong kedopik ajok nangkepiji atum ta kamatha kesung lapusonsi dokoklo. Bangso alam pen kamathapon ajok Hemprek kehang asong do-an eklaivet kedoji aphan Kanchas Tukom asai hem along Karbi Longri North Cachar Hills Liberation Front lapen Kanchas Tukom angbong kopusonsi Karbi Anglong arat atum akemang Hemprek kehang kepachunchima bangso aputhak kechengsi aphong kachingvai padopon. Kachingvai along Karbi Anglong Hemprek kehang atum asong dopiklo. Bonsitame thangnat kechonangthek ave. Lasi Hemprek kehang asong do-an eklaivet do pen kehang abangsi kemeji pusi chingvai chingsai along ningjepon. Lapen halapu khei anokbe KLNLF asong ahin pen abangke Article 244A kali seta Article 3 setame choklo bonta Kanchas Tukom asong kehang ponbom Article 244A along setame cherap chetodunpo pusi kacheraipon alamthe Kanchas Tukom ameiphu Ajit Timung pen pherangke aphan pachinidun. Rongkhang Development Block atum pen chepatirpi ponsi nithom apharman 71 angdeng Independence Day achaimek asai kedeng pusi birta long. Paipai niphai 3 pen niphai 15 arni an kepadopon achaimek ateng pen Block Office along kepangthir asai padopon. Niphai 14 arni Ramrongpi LP School along thengpi aklim ke-e kesom lapen niphai 15 arni Independence Day mesen lapen ingsamjin pen kepachunponji aphan sai dengpon. Paipai niphai 13 arni anerlo porphai 2 apor Japralangso Cultural Complex along Balipathar KCS atum chepatirpi ponsi Ruptalin Zonal Karbi Youth Festival katalonji aphan Tirikam Amei keseng. Balipathar KCS Zone ameiphu Kison Bey pen kachepahemphupon amei along aluhi chetongdun. Balipathar LAMPS Chairman Hunaram Singnar, Sarupathar VDC Chairman David Ingti, MAC barim Riso Singnar, Lokhiram Rongpi, Edison Terang, Joyram Teron, Rajesh Singnar lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Mei kepha alam chunbang Kangbura Ingti pensi klardak alam ta jailo. Mei along chetongdun aluhi atum pen pining lake Ruptalin Zonal KYF apotsi mesen pen alir alon pensi pachunpon nangji. Lasi anuttin akorte ingjir atum ta cherap chetodunpetji alam ta than rinti. Penang ajir kiding kachingvai padodet aphi Balipathar KCS Zonal Tirikam Amei sengponlo. Chedon sar pen Tirikam Ameiphu MAC barim Riso Singnar aphansi ingvailo. Neli nanglitum mate kadokave aphan labangso thanthe aphrang Balipathar KCS Zone pen kadokave aphan sitame jutang jubat akardom pajir-ik. Lasi pini nelitum labangso amei kedopon labangke non kevangji Ruptalin asengkan iklo. Zonal Festival labangso abangke ningkan 25 kechok iklo, lasi Ruptalin asengkan lo, lasi labangso Ruptalin karchuponji, Ruptalin katalonponji, mesen pen katalonponji aphan pini nelitum sengpon iklo. Rap chunbang banghini lake Edison Terang lapen Joyram Teron atum henlo. Chunbang Hunaram Singnar, rap chunbang Nasing Ronghang lapen Moheshwar Tokbi atum henlo. Dihin rimbang Ramesh Singnar lapen sai hem chunbang Babu Timung pen Livi Teron atum aphansi ingvaiponlo. Lapen bangso amei along kachetongdun atum anke klembang arpu ingvaiponlo. Laso aphi mesen pen pachunponji aphan sub committee 15 ta mesengponsi kadokave kachingvai mesen pensi pachunponlo. Paipai niphai 14 arni adap porphai 8 apor malom pen Forest Range Officer Dibyadhar Shyam, Forest Range in charge, Central Range, Diphu pen chepatirpi ponsi Central Range Office along kedo-an chokomar, Deputy Ranger, Foresters, Forest Guards, LD Assistants lapen muster roll workers do-an chelangpet pen office lapen colony kapangthir asai kedeng. Colony arlo along thengpi aklim kesom ke-e asai ta pachunpon. Labangso asai lake Central Govt lapen Deputy Commissioner Karbi Anglong District pen kapachini mek ateng pen non kevangji India Independence Day katalon ingsamjin lapen mesen pen kapachundunji aphansi chesik chedangpon pusi birta ripdunlong. Birta abang ke lapu-an si kangton-iklo, la-angbong tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.